tegelikult juba tere lõunast, kell on üks läbi juba. Ma pole nii ammu blooginud. Reaalselt ma bloogisin viimati detsembri keskel. Ülipik vahe on vahel olnud. Eelmises videos rääkisin teile pikemalt ka, miks ma siis ei ole vahel üldse videosid postitanud. Aga ma nüüd tunnen järjest rohkem, kuidas ma tahan jälle filmida ja tahan jälle bloogida. Ja kuidas on ikka teha ka mulle ja ma olen ikkagi tegelikult õigest kohast lihtsalt vlogmas oli veits too much. Vaatasin täna hommikul ka üle pika ja enda, või tegelikult ma ei olegi vaadanud neid vahepeal enda siis suvevloge ja ka oktoobriku spa-blogi vaatasin. Ja siis mõtlesin, okei, ma tegelikult see aeg vaatan tegin palju huvitavamalt neid bloge, kui ma tegin vlogmas seal. Mul ei ole nii suurt pinged peal, et ma pean nüüd igapäev midagi nii-öelda jälle ütle muud või toot muud või mida iganes. Nii et see blog siin tuleb ka ilmselt mitme päeva blog. Täna on teisipäev ja mul peab olema siis pühapäevaks juba teoori osa kõik bakalaureuse tööst ära esitatud. Sellega on suht keeruline, sest teile näiteks ma tegin mitu tundi töötasin mingid erinevaid materjale läbi ja ma reaalselt sain kirja nendest ainult paar lõiku, mis minu töösse siis sobisid. Kokku mul hetkel kirjutatud natuke üle 8 lehekülja ja kõige hullem ongi see, et vähemalt 15 vist peaks olema pühapäevaks. Ehk siis tegelikult on mega kiire ja tegelikult on nagu täiega stress peal sellega. Ja mida see ei ole nii närvi, see töö vahepeal on nii mõnipäeva, nii et ma mõtlen, okei, täiega nõist, tegelikult ei ole midagi hullust kirjutada, täiega sulgi jookseb, leian üli häid materjale, kus nagu, või üli häid allikaid, kus võtta materjali. Ja siis mingi päeva lihtsalt nii nagu eile oli, kus lihtsalt töötad täiega materjali läbi, üli raskes mingi ingliskeeles kõik asjad kirjutatud ka ja siis üritad sealt midagi nagu enda töösse välja noppida. Ja siis juhendaja istub ka kuklas mingi, küsib mingit küsimusi on ja mult, et kas ma olen jõudnud juba need allikad läbi töötada ja blablabla, et täiega nagu see tekitub ka stressi, kui keegi sellest kuklas istub siuks asjaga. Kes ma üritan endale nagu seda ümber mõelda, et okei, et see on minu lõputöö. See ei ole tegelikult mitte kellegi teise töö, see on ainult minu 100% minu töö ja mina ise valin, mida ma võtan kuulda. Ja mida ma ei võta kuulda selle tööga seoses. Ja pühapäeval siis, pühapäevaks peab mulle tehtud kõik see. Ehk siis praegu full fookus, selle nädala full fookus on teoori osa. Maikuuks peab kõik valmis olema ja küll jõuab. Ja ma otsustasin, et ma vist hakkan laadima ikkagi igaks pühapäevaks ja YouTube uue video. Esiteks aitab see mul endal kuidagi paremini nagu järelpüsida ja teiseks vaatasin, et YouTube algoritmi suhtesist on ka veits parem, et kui on iga kindel päev, kui sa iga nädal kindel päev, kui sa üles laed video. Nii et vaatame, kuidas see toimib jälle ja kui mingi muutus jälle, siis võibolla olen ikkagi erinevatel päevadel, eks paistab. Tahan teile ühest asjast veel rääkida, mis ma alates tänases teen, aga seda ma räägin hiljem. Ma kirjutan nüüd leidsa aega pakatööd ja siis jõudustame rääkida. Kell on 16.27, ma kirjutasin seda lõputööd mingi 3 tundi järjest umbes. Siis mul oleks kõht nii heaks, ma hakkasin sööma. Aga ma sain suht palju täna tehtud isegi. Nüüd on mul 10 lehekülge kirjutatud ja vähemalt 5 veel nädala lõpuks. Pluss ma pean kõik ära koristama seal ja ära korrastama kõik seal. Sest praegu on see suht mustand, see teoori osa. Aga ma tahtsin teile rääkida ühest asjast. Nimelt... Ma olen siin viimastel nädalatel, võib isegi nüüd juba öelda nädalatel, pärast siis jõule tegelikult juba natuke enne jõule hakkasse, on siin patustanud päris kõvasti.
Eriti siis suhkruga. Ja suhkur on minu jaoks äärmiselt, äärmiselt, äärmiselt sõltuvust tekitavaine. Minu jaoks ei tekita sõltuvust alkoholi, tekita sõltuvust tubakatooted, sest mul ei meeldi need nii väga. Aga mis mul väga meeldib on magus ja mis mul väga meeldib on suhkur. Ja see on minu jaoks äärmiselt sõltuvust tekitav. Ma olen söönud meeletuskoguses magusat. Ma olen söönud selliseid asju, mida ma ei ole kunagi varem tarbinud väga palju, nagu näiteks kummikommid. Ja eile siis jõudsin eraldusele, kus see tuleb, on esiteks muidugi see, et jõulud tegis üks põntsu nagu toitumiseleks, aga kõige rohkem mõjutab see, et mul on nagu pikemalt aega juba nii suur stress olnud. Detsembrist teate, mul oli mingi lõpude kirjutamine, semestri lõpetamine, eksamid asjad on ju, siis oli töö õhtusaade, siis oli vlogmas plus kõik jõuludvõimetused on ju. Praegu on ainult see nagu lõputöö, mul kindlasti praegu 100% nagu mingi mitu korda vähem stressi kui mul oli enne, aga ikkagi stress on ja mul on täielik emotsionaalne söömine. Igatahes mingi päev on siuke täiesti vastupandamatu soov. Ma lihtsalt pean saama seda magusat. Vahepeal tekibki eriti õhtupoole, tekib lihtsalt siuke meeletu isu. Nagu meeletu isu niimoodi, et ma pean seda saama või muidu ma ei tea, ma ei ole näelik lihtsalt. Ma pean seda saama, ma pean seda rahult see kätte saama. Nagu mingi narkoma on nagu reaalselt, et see on päris jõhker. Ja see mõjub mu näonahale ilmselgelt, mõjub see minu heaolule, mõjub see minu kehakaalule ja kõigele. Nii et eile õhtul ma otsustasin ära, et ükskõik kui raskes aga ei oleks, siis ma üritan nüüd vältida suhkrutooteid, suhkrutoodete tarbimist igapäevaselt. Ma ei tee endale mingisugust kindlat challenge'it, et oi, ma nüüd 90 päeva ei tarbi, kui kindlasti mingid magusaid asju, vaid ma üritan sellest teha oma elustiili. Ma ei tunne väga, et nende challenge'itel oleks minu jaoks nagu pikema aegsed kasulikud tegurid, see on ainult sel hetkel, et pigem ma tahan kujutada endale nagu elustiili ümber. Ehk siis, mis aitab mind sel teekonnal, on see, et mul peab kogu aeg olema külmkapis head puuviljatootel. Head puuviljad ehk siis sellised ülimagused, nagu näiteks praegu on pomelo, granaatõun. No need on kaks üks põhilist või siis manga on ju. Et sellised head lemmikud puuviljad peavad olema kogu aeg külmkapis ootel. Ja kui mul natukenegi tekib sellise magusisu, siis ma lähen ja võtan need. Et siis mul ei teki seda, et okei, ma nüüd lähen ja käin poes ära, sest pood on meil kohe kodu juures. Nii et poes on väga lihtne käia. Aga jah, ühesõnaga see on nüüd see üks asi, mis ma siis muudan. Ma ei ütle, et ma ei tarbi enam üldse suhkurt, aga ma vähendan seda kordades. Ma ei tarbi seda enam igapäev. Vaatame, milline mõju sellel siis on mulle. Tegelikult ma olen kuskil 5-6 aastat tagasi teinud ka seda, ma ei tea, ma ei nimetan seda sel hetkel challenge'iks, ma lihtsalt loobusin terveks suveks, ehk siis 3 kuuks täielikult magusatest asjadest. Käsin isegi reisil ja ma ei söönud nagu mingid magusaid asju, nii et ja ma sain väga hästi sellega hakkama ja ma mäletan, et kõige raskem olidki esimesed kolm päeva tegin ära ja pärast seda mul ei olnud enam isegi isu väga. Isegi kui tekis isu, siis sõin lihtsalt midagi muud, ka samuti mingi puuviljad või asjad või tegin mingi alternatiivseid magustoite, näiteks meega või siis tatlitega või mis iganes. Et tegelikult sa saad selle valge suhkru ära asendada, et lihtsalt valge suhkru on minu jaoks tohutult sõltuvust tekitav nagu meeletult. Ja siin ma istun, ma sõin oma õhtusöögi ära, mis on siis riisinuudlid ja nüüd on mul magustoidu aeg ja selleks on siis pomelo söömine. Pomelo on hetkel lihtsalt niivõrd hea. Ja minu jaoks on tegelikult see ka olnud terve elusuht, et ma premeerin ennast
magusa söömisega. Ja kui ma näiteks teen, ma ei tea, lõputööle natuke kirjutanud juba, premeerin ennast magusa söömisega. Olen teinud mingi asja ära, näiteks mingi juhiloat tein ära, premeerin ennast magusa söömisega. Et ja see on nagu ka asja, mida peaks muutma, aga samas kuidagi peab ennast ka premeerima. Ehk siis, ma ei tea, see on kõik nii keeruline ja aga igatahes ma üritan teiega nüüd hoiduda sellest sõltuvusest vabaneda, ütleme nii. Ja kes tahab, tehke minuga kaasa seda. Näiteks, kuna ma tean, et mul võib õhtupoole tekida siin väiksed isukesed ja mul võib minna raskeks, siis ma panin külmkappi, ma tegin riilsiga sellest. Ma panin juba külmkappi ootama sellise magustoidu, kus on mul siis reasjenka segatud meega ja chia seemnetega ja see on sellise hea puding, mis valmib sul mingi poole tunniga põhimõtteliselt. Tervislik, hea alternatiiv, nii et jõp, aga pikk jutt jälle, liigume edasi, nüüd ma söön oma pomelot ja vaatan midagi arvutist, sest et aega natukene relaxida pärast kirjutust. Päevast vlogi. Aga mis sa ikka teed, kui ma päevane vlog vaati hommikuti? Hetkel kell on siis 11.40 juba. Märkasime täna raske 10 üles. Kuna mul need tähtajad siin pressivad peale selle lõputööga, siis ma kuidagi üritan nagu nii-öelda ära põgeneda selle asja, sest kuigi ma ei saa ära põgeneda. Ja siis ma hakkan nagu just kui ja siis ma hommikuti nagu mille täna hommikul näiteks siis veetsin oma aega lambist sotsiaalmeediast iksudes lihtsalt mingi üle poole tunni järjest, nii et ma võisigi põnud tähele, kuidas see aeg või kiiresti läks. Okei, ma söön ära ja siis räägime edasi, mul on nii mõtjud ütlus. Iga tähes siis täna on päev kaks nii-öelda siis magusust eemal. Tõeta, ma ärkasin täna hommikul üles ja ma tundsin, et mida pöki. Mul on kuidagi nii hea puhas on olla. Et muidu oli see, et kui ma näiteks sõin päevalest pealt magusat ja märkisin hommikul üles, siis ma tundsin, kuidas mul on lihtsalt kuidagi aju on paks. Ärkisin üles, vaatasin, mu näonahk on mega punane. Mega nagu põletikus. Jälle on mingid uued punnikesed juurde tulnud. Hästi huvitav, kuidas keha annab märku sulle tegelikult. Ka nii seesmiselt kui välispindmiselt. Väga oluline asja, mida siin öelda, on see, et ma jälgi, kas valge suhkur on näiteks mingi saias või leivas mul, mida ma söön. Lihtsalt minu jaoks ongi peamine see, et ma ei sööks magustoite niimoodi. Ja eile ma tegin selle sama teema tegelikult Instas stooriga ja siis Liisa, kellega ma tegin siin suvel ka natuke aega koostööd, Liisa Fitness siis. Siis ta kirjutas ka mulle, ta on personaaltreener ja ta kirjutas ka mulle, et tegelikult ongi see, et kui sa sööd magused, siis sul veresuhkur tõuseb ja siis sul tekibki juba tunne, et sa tahaksid nagu veel ja veel ja veel. Seda magusud ja täpselt nii mul ongi, et nagu süües kasvab isu vaata. Kui me ei võta, pigem kõige lihtsam ongi see, et me ei võta üldse. Et kui ma tahan magusud, see ongi puuvilja või teen mingit tervislikku magustööd lihtsalt. Nii on nagu reaalselt kõige parem. Aga mida toob tänane päev? Lõpute kirjutamine, nagu ikka. Ma üritan täna siis kolmapäeva, ma üritan laupäevaks enam-vähem valmis kirjutada selle. Ja ma updatein teid natukene ka Britney tervisega seostus, et vlog, mis seal ma rääksin ka, et olen põies siis kristallid navastati. Ja nüüd saab ravitoitu ja saab veel ka sellist toidulisandid, mis peaks kada laitama. Nendest kristallidest lahti saada ja kui vaadata liivakasti pissid, siis
tundub, et natuke läheb paremaks küll juba, et lendel ei ole ka nii ebamugav ja näha on, et on nüüd palju õnnelikum kiisu jälle. Aga see pidigi mitu kuud aega võtma, kui nii nagu täiesti ära kaob, et veitsi ikkagi tuleb mingi vereplekikesi sinna liivakasti edasi. Ja nüüd on lambist see, et miski on ajanud Sidnil kõhu kinni ja nüüd me proovime sellega tegeleda. Tal on nagu kõht on paistes, kui sa katsud ja ta ei ole käinud üldse nagu tagumise nädal. Mingi vahepeal käib liivakastis punnitab, aga mitte midagi ei tule, nii et nüüd peab sellega natuke tegelema. Aga nüüd on aeg minna lõputööd kirjutama. Näeme siis, kui mul on see lõputöö juba kirjutatud. Tänane osa vähemalt. Käes on nüüd juba neljapäev, kell on juba 2:30. Ma olen siiani hommikus saati võibolla kõige rohkem isegi tegelenud jällegi lõputööga nagu ikka, aga ma ei ole teile updateinud vahepeal oma tööstaatust. Ja seda teata, et me teeme TikTokke nüüd Skypargile, aga te ei tea seda, et ma töötasin on ju aasta aega õhtusaates assistendina. Ja nüüd siis nii-öelda sügishooja lõpus, ehk siis detsembri keskel, kui meil oli viimane saade, siis ma teatasin, et ma assistendina enam ei jätka sellest kevadhooajast. Ja, aga ma ei taha mitte kuskil kaduda telast ja seetõttu nad tegid mulle pakkumise juba enne seda, kui ma assistendi kohast loopusin, et kas ma tahaksin tegeleda reede õhtusaadetel, siis publiku otsimisega ja ma otsutsin, et ma võtan lihtsalt selle pakkumise vastu, otsin publikud sinna, tegelen salvestusta publikuga ja siis assistendina enam ei jätkan. Ja nüüd ma olengi täna ka tegelenud selle publiku otsimisega rinnatuse gruppidesse kirjutanud ja suht palju inimesi juba koos, ma pean umbes 90 inimest leidma siis järgmise nädala neljapäevaks ja reedeks. Ehk siis siuke veits challenging, aga samal ajal huvitav ka, et ma saan kõik seda ju kodus teha ja siis 2 päeva olen seal koha peal, ehk siis 4 päeva reede. Nii et tore, jälle uued väljakutsed ja asjad, nii et aga fun. Ja homme on, juba Insta story tegin ka selle kohta, aga homme tulevad siis Liina ja Angeli Tallinna ja nendel on võetud Airbnb. Ja siis me lähme Johandraga sinna nende juurde ja siis filmime seal paar videot. Ühe video teeme ka minu kanalile, teeme söö või vastu video. Ja siis ma juba tegin Insta storyga, kus ma lasin küsida igast huvitavad küsimusi. Ma juba vaatasin, et on tulnud ägedaid küsimusi sinna, et tuleb kindlasti vahva video ja see on kindlasti ka järgmine video mu siin kanalil pärast seda tänast vlogikest. Aga ma nüüd tegutsin edasi ja varsti me lähme kõigepealt käime raamatukogus ja siis lähme Skyparki. Ja raamatukogus ma pean käima, sest et mul on siin nii palju raamatuid. Ma näitan siin kõik need raamatud on mul vaja tagasi viia. Need on need raamatud, mis ma töötasin läbi siin eile. Eile õhtul, see oli minu eilne ülesanne, kõik raamatud läbi töötada lõputöö tarvis ja siis vaadates kõik info välja, mis mul vaja on ja need ma võin tagasi, aga 2 raamatut ma jätan veel enda kätte, mida mul on vaja. Ja siis 2 raamatut pean veel juurde ka võtma. Ma ei tea, suht palju on toredat ja head infot juba kirjas, nii et ma olen päris uhke selle üle. Nii, ühes sõnaga ma just asja hakata meikima ennast ja noh, ma hakkame vasti Skyparki minema. Ja kuna ma olen lihtsalt nii harjunud meigi kõrval alati midagi vaatama, siis ma just otsis endale YouTube videot, mida siis vaadata meigi kõrvale. Ja ma üldse kavatsin hetkel rääkima hakata. Ja esimene video, kui ma teen YouTube lahti, mis mul ette tuleb, on video Villa Annabelli
YouTube'is. Pealkiri on Me läksime lohku. Nii et ma hakkan seda videot nüüd vaatama ja meikima ja vaatame, mis värk on. Nagu see veits tundub, nagu see pealkiri oleks pandud lihtsalt selleks, et klikke saada, aga samal ajal ma ei tea, kas keegi teeb üks asja, kus see on nalja Eestis. Eestis see on väga tavapärane ja ma ei usu väga annetud nalja. Vaatame järgi. Ma ei tea, miks ma ei pannud kakkal. Ma juba ei suuda vaadata. Reaalselt see on täpsama nagu siis, kui oli Brigitta ja Hendriku lohkuminek ja kõik käis nagu nii avalikult. Nad rääkis sest nii avalikult. Ja sa vist vaatad inimeste valu ja sul on vist südamesse nagu tuleb siuke nagu häike. Nii-öelda kõik su enda emotsioonid, mis sul on, on taolises olukorras tulevad meelde ja see ei ole tore. Aga vaatame edasi. Oh my god, no. See mitte see teeb. See on filmid. Aga tegelikult saab teha pilti. Teeme kumarand ära. Ootame pildi. Tahad mõtsid uudis vassarit või? See on äge. See on nii äge. Ja see on üli lahe. Ma olen täna blogger. Selge. See on tõesti. See on üli hea blogida. No nii, täna on juba pühapäev ja ma ei olegi selle vlogil see lõppu filmend, sest ma isegi ei teanud, millal see lõpp tuleb. Iga tähes viimane klipp siin oli sellest, kuidas me olime Liina, Johandra ja Angeliga siis Liina ja Angeli Airbnb's. Seda videot näete siis järgmisel korral, kui postite ilmselt siin järgmise pühapäeval. Ja jah, aga ma soovin teile ilusat uut algavad nädalat. Ja pane kindlasti subscribe mu kanalini, kui sa tahad ka järgmised videoid näha ja like seda videot, kui sulle meeldis siukene pikem vlogikene, kus ma rääkisin natuke rohkem, updateisin teid igast asjadega, mis vahepeal toimunud on ja jah, igatahes näeme järgmises videos, tšau!